Suara mendengkur kucing itu ternyata bukan cuma tanda senang, ada mekanismenya yang keren banget. Kucing mendengkur dengan menggerakkan pita suara dan diafragma secara cepat saat menarik dan menghembuskan napas, 25 hingga 150 kali per detik. Frekuensi dengkuran antara 25 hingga 50 Hz terbukti secara ilmiah mempercepat penyembuhan tulang dan mengurangi stres. Kucing juga mendengkur saat stres atau kesakitan. Jadi dengkuran bukan selalu tanda bahagia, tapi juga cara mereka menenangkan diri. Subscribe dan tinggalkan komentar. Saya kirimkan foto pribadi kucing saya. Kucing yang ada di foto profil saya.